cang 24. Cutikah Jesuh in Israel mi tuuhlo pawl hrang lawngah thlahmi ka si, tiah a ti. Cutikah cuih nunau nu cun Jesuh ih kehlam ah a ra bok ih, "Bawipa, in zaangfah hram ko aw," tiah a ti. Jesuh in, "Nauhak rawl lak tahratin uico pek cu a dik lo a si," tiah a ti. A si. Uico pek cu a dik lo a si, tiah a sawn. Nunau nu in, "A si, Bawipa, na timi cu a dikmi a si. Sikhalsehla bawi pawl ih cabuai ihsin a ṭilmi rawl ṭilhluan cu uico tla in an ei thei ko a si," tiah a let. Cutikah Jesuh in, "Minu, na zumnak cu a nasa a si. Na duhmi cu tuahsak na si pei," tiah a ti. Culaifang ah a fanu cu a rak dam. Baibal Cathiang Thianghlim kan siarmi ah nu poimawh zia, nu ruangah fate damnak Jesuh hnenah ralṭha zetin a rak diltu nu, himi Baibal Thianghlim kan hmun siarmi kan zate hrangah thazaang si theinak Pathian thluasuahnak in piaksak hram seh. Cubangtuk thotho in nupi pawl, nan pasal ih thu cu ngai uh. Cutiin nan tuah asile Pathian thu a zum lotu nan pasal pakhatkhat an um a si ahcun, nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a canter ding. Kamkhat hman nannih nan ṭong a ṭul lo ding. Ziangahtile thianghlim le upatnak nei ih nan nun kha an hmu ding. A lenglam mawinak, nan sam tuah dan, nan hlawnthil, sui le ngun thawn nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh. Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu nan thinlung sungih a ummi, a ral thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. Pathian a ṭihzahtu khuahlan nunau, Pathian ah ruahsannak a neitu pawl ih mawinak cu an pasal thu an ngainak ah a um a si. Sarah cu cubangtuk a rak si. Abraham a upat ih ka bawipa tiin a ko. Nannih pawl tla thil ṭha nan tuah ih ṭihmi zianghman nei loin nan um ahcun Sarah ih fanu nan si. Cubangtuk thotho in nannih pasal pawl, nan nupi thawn nan um tlang tikah a deldai deuhmi an si ti theithiam uhla upat uh. Ziangahtile nanmah thawn hmunkhat ah Pathian ih pekmi nunnak laksawng ro cu an co ve ding. Nan thlacamnak cu zianghman ih hnaihnok thei lonak dingah cubangtuk in tuah uh. Bawipa nih Sunday ni a tla ni hi tla Bawipa cu rak si lo in ziangtinkim thluasuah in pekmi si sin, na hnenah sunparnak in a rak kemi na rak cangta hram in, na ram hrangah ṭhahnem santlai rak cangta hram. Bawipa cu rak si lo in na ṭuantu pawl na ṭuannak ah si Bawipa i, a ngahmi zong a si, na hnenah ṭhenṭha ṭhenṭha kan rak pekmi hi, Bawipa nangmah in cohlang in, ka innsang tinah, biaknak tinah, nangmah in thluasuah tampi ka sinsin hram. Tuihang caan i ṭhenṭha ṭhenṭha le kan nunnak zate caan ka sungah Bawipa nih Jesuh Khrih min thla kan cam sak Pathian. Amen. Cang hril. Kuat 1 Piter bung 3 cang 1 ihsin cang 7 tiang. A thutlangpi. Nupi le pasal thu. Cang 1nak. Cubangtuk thotho in nupi pawl, nan pasal ih thu cu ngai uh. Cutin nan tuah asile Pathian thu a zum lotu nan pasal pakhatkhat an um a si ahcun, nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a canter ding. Kam khat hman nannih nan ṭong a ṭul lo ding. Cang 2nak. Ziangahtile thianghlim le upatnak nei ih nan nun kha an hmu ding. Cang 3nak. A lenglam mawinak, nan sam tuah dan, nan hlawnthil, sui le ngun thawn nan thuam aw dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh. Cang 4nak. Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu nan thinlung sungih a ummi, a tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. Cang 5nak. Pathian a ṭihzahtu khuahlan nunau, Pathian ah ruahsannak a neitu pawl ih mawinak cu an pasal thu an ngainak ah a um a si. Cang 6nak. Sarah cu cubangtuk a rak si. Abraham a upat ih, "Ka bawipa," tiin a ko. Nannih pawl tla, thil ṭha nan tuah ih ṭihmi zianghman nei loin nan um ahcun Sarah ih fanu nan si. Cang 7nak. Cubangtuk thotho in nannih pasal pawl, nan nupi thawn nan um tlang tikah a derdai deuhmi an si ti theithiam uhla upat uh. Ziangahtile nanmah thawn hmunkhat ah Pathian ih pekmi nunnak laksawng ro cu an co ve ding. tuah uh. 1 ihsin cang 6 tiang. Cubangtuk thotho in nupi pawl, nan pasal ih thu cu ngai uh. Cutin nan tuah asile Pathian thu a duh lotu nan pasal pakhatkhat an um a si ahcun, nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a canter ding. Kam khat hman nannih nan kawk a ṭul lo ding. Ziangahtile thianghlim le upatnak nei ih nan nun kha an hmu ding. A lenglam mawinak, nan sam tuah dan, nan rawlthil sui le ngun thawn nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh. Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu nan thinlung sungih a ummi, a tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. Pathian a ṭihzahtu khuala nunau, Pathian ah ruahsannak a neitu pawl ih mawinak cu an pasal thu an ngainak ah a um a si. Sarah cu cubangtuk a rak si. Abraham a upat ih, "Ka bawipa," tiin a ko. Nannih pawl tla thil ṭha nan tuah ih ṭihmi zianghman nei loin nan um ahcun Sarah ih fanu nan si. Kan zate Pathian ṭihzahnak thawn kan cam tlang a si. Kan nunnak in kan hruai ih in duhbiktu kan Bawipa kan Pathian, tuni na thawngin thianghlim cang thawng sunglawi hi CBNA ram sung ih CBNA Nubu Sunday tiah caan khiahmi sungah kan ih ECBC kawhhran khal nangmah thangṭhat theinak dingah caan ṭha sunglawi pek a ti lo thu kan lo sim a si. Cu lawng si loin hi kan senior pastor Doctor Biak Hla in rak tlawng ih, hi CBNA Nubu Sunday ah nangmah ih thuthang ṭha thawn thazaang pek theinak dingah nang in caan ṭha sunglawi pekmi pa kan lo bawi, na min kan lo thangṭhat. Bawipa kan Pathian, tuisun ih amah kan lo thangṭhat pek khawmnak Nubu pawl in caan kan neihmi hmuahhmuah Baibal zoh lo kan siarmi 1 Piter bung 3 cang 1 in cang 7 vekin nupi le pasal karlak ah Bawipa kan nundan ding le Bawipa kan Pathian nangmah in duhsakmi Bawipa thei in thazaang a thar kan ngahnak si hram seh, kan lo ah. Cuvekin Baibal zoh lo siarnak in siseh, Bawipa hi peknak lam in siseh, thangṭhatnak hla saknak lam in siseh, a tang laimi kan tuah lai ding Bawipa nangmah in sunlawinak le upatnak co awla, cuticun kan zate hrangah, tuisun khawm kan zate hrangah thlarau thazaang cahnak si dingah na kut ah thei kan lo hlan hmaisa a si. Pulpit cu 1109 si lo, 1700 hrawng hi an rak timi si, 1700 an rak timi. Hi caan hi sa. Mirang pastor ko kha niam deuh si ka zum. Hi te, Soviet kha niam deuh si ta si pei si. Kei hi ka kong cia hram maw? Hi ve hi nubu kawmcha an dong rero lai ah, mission hi nubu ve pa hi. Hi ah hi la hi. Jesuh in sa a hripa a kut run suah aw. Khin Bawipa a thluak lamah a ri a ṭha lomi tuamtuam a ummi pawl kha a kut in a suahnak thawngin mi pawl an cak lo theinak dingah Nunbik Pathian Bawipa, cu lawng khal a si rih lo. Sibawi pawl in a ti hmuahhmuah duhnak Thuthang ṭha a rak ti lo ti bik te ah a ti mi tawkah ti ṭha Bawipa i mi pek thei lo in lamnak duh daihnak maw pek. Kan hnen khan cu kan aw in ngai a duhnak ah ruahsannak a ko. Aw kan Bawipa hi a biakinn kiltu, a biakinn sang kiltu, i din te tu a si tikah sunglawi a parah mangbangza tuah a si, kan ruat ko, mangbangza Pathian a si ve, mangbangza tuah tak ko a si. Cunah tu Jesuh Khrih Pathian. CNA nu u ah hi ziang ding si maw? Tu hi ka voi thum thusimnak si. Khual ka tlawng ṭheu. Nai zanin kha Indiana i FCCI rak si. Cui si ni ta ka Oklahoma si. Tu hi ka voi thumnak si. I nubu pawl, nan sakmi pawl le nan Bible simmi pawl mak lo. I tuisun i nubu pawl an siarmi Bible kha kan zoh i, China deuh. Ziang ruangah ti le cu, Cu bantuk in, cu bantuk thotho in mipi pawl ti si. Cunah ka bet duhmi cu, cu bantuk thotho in pasal pawl, nan nupi thu cu ngai uh. Ti ka ral sung cu. Cu ka lo sim ve, ka lo sim nain nan ngai cia si sin. Hi law, mipa pawl hi pasal cu si, nupi i neh ti ve an ring kan duh lo. Asinain nupi ṭih lo zohman kan um lo. Ka si ko tu law, kei tla hi nupi ka ṭih lo, i kan ko kan ko si ti lam lam ah kan nupi thinheng lo cu ka tla lo si ko. Nupi thinheng kan ti ti law, kei nan ṭih tak tak si ti kha. Lo si duh. I nu pawl hi, hi tla cu a nei cia bik in, thil dang ah cu a cang zet ka si ka ti peng ding. Khual khual ti le, kan thil tiang ti mai kan nupi um lo si kho lo. Kan dong nupi tel lo in, rengpal ah zan ka bang te. Thil in kuatmi kha a pek dingah hin ka buai tuk. Thil in kuatmi pek in tuah sal ka buai tuk. Cumi paih ko ah ka buai tuk. Ka rak tuk ka ti mi cu kan tuk. Kawlram ka tuk tuk te i thu ding te. Thil in pek tu le thil in kuatmi maw, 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 ka pek kha. Ka pek kha ke ka ti thei lo cu. Ruah cun, a lo si, kan i kan ta ding lo ti lo. Kan ruat thawng ṭha lo mi si, ka let lio lo mi si. Tawk te in kan ti ko. Hi tuisun caan ah hin nubu pawl in an hrilmi catang cu mi tawk si ta kha Esther, ti lo. Esther palian kan tlak si ta kha 4:16 a nen tak si ti lo. Ami cu a catang mi si ve ti lo. A 16nak lawlaw, kan 15 kan siar lawlaw pei maw? Kan siar pei. Cutikah Esther in Mordekai hnenah thu a cah sal i, Zola Susa khuapi i Judah mi hmuahhmuah ko khawm aw. Ralṭha timi hi ziangtin le ralṭha si timi hi Laimi pawl hi Malaysia sin thei cu za lo tuk ra ti tawk le si kan chim hi. Hi tawk hi Mirang pawl in, Mirang ah in vun zir in, nauhak pawl an vun zir hi cu, na nu le na pa rel tawk si le 911 ko aw ti si. Cu lo, nunau pawl pasal in an lo thawi si le 911 ko aw ti. Kannih Lai dah lo, Kawlram ah le ti, mi va pawl ti lo. Ziang si darkhuang cungkel, nupi cungkel. Ti lo. Kan nu in kha Mirang pawl hnenah kan Lai dah ti va si cu scary an ti. Cutikah hi khua le hi ram kan thlen tikah, nu, Mirang pawl in an simmi lawng, 911 call ding lawng kha nei hna. An pasal in kha an rik awk maw? An pasal an rik awk tikah, ralṭha zet in 911 an ring ko i, palik an ra i, an pasal maw an rik thlak sal cun an sir sal cun. A mi lawng an tawk lo i, ei a rim an feh lai. Hmuai tampi a suak. Curuangah nu le pawl, ralṭha zet in timi a hi ziangmi a sual lang kan ṭhatnak. Ralṭhatnak caan ah ral nan ṭha ding i, ralhutnak caan ah ral kan hut ding. Tuni caan ah hi thu hi nu pawl hrang aw si tiah ruat ah, pa le pawl caan ngai uh hi. Pa pawl caan hi pa le khat pawl hi maw? Ka ngai ngai. Meeting ve rawh le cun ṭong khat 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 ṭong lo i, meeting ṭheh le cun nupi le rawh kha hnak cun cun kan tum. Khami cu pacang si meeting a va kai lai ah ralṭha takin a dinpi mi cu, a zummi cu chim dingmi a si. A nupi hnenah a ralṭha ve, mi hnen ralṭha ve, kha cu ralṭha. Ti lo, a mi kha. Ziangtin so a so kan ralṭha ding timi hna hi kan duh kan feng. Cumi hlanah pakhat ka lo sim. Te nizan kha ka ti. Satan thu ka lo sim ve ti. A sa deuh in kan bung lo tak dingah, Bible te ka lo sim ding. Tu kha Esther cabu kha si kan siarmi kha. Esther hi min dang lo si. Hebrew min lo si. Kan thei, kan siar lo. Tu lo. Nu pawl, CBA nubu, deputy si kan ti i, catlang pek, a catlang mi te lo kan siar deuh ti. Tu lo. Kan thei lo, a mi kha. A thawk a si, a cem tiang caan a si. A thawk a si, a cem tiang, a cabu, Esther cabu kan siar lo hmanh ah, a tlangpi, a bung tak in kan siar. Ke, ka lo sim ding kan ti lo. Esther i a Hebrew min cu Hadassah a si. Nan theih nan hmuh duh a si le, Esther bung 2 cang 7 ah um. Ke. Esther i nu le pa kha a sawn. Mordekai kha Esther i pa a si maw? Si lo. Kan fiang maw? Yeah, okay. A si le Esther, Mordekai cu Esther i zozo si. A pa si, okay. Pa ni ta lo hi. San pi si lo. Ta lo hi. Oh, okay, si. Si le, ka pan te lo. Oh, Esther cu nauhak lai a si, Mordekai hnenah a ummi pa hnen rori in a ruatmi a si. Hi nu pawl hi pante kan ruat hna si maw? Mipa pawl hi kan ralṭha zet kan ti nain ralhrut zet so kan si. Nunau pawl hi ralhrut zet kan ti a bang nain mipa hna kan ralṭha. lo ti kan bang i ti. Nunau pawl an ralṭhat dan cu ruat kan aw. Bawi Jesuh lamzah par an thlen lai ah an tlan lo. A dungthluntu 12 khui ah sawn feh tu an tlan lo thei ti uh law. Cu si nunau pawl hi ralṭhat kan timi mi bang pawl kha maw ralṭhatnak kan caan, kan ralṭha kan tlan lo. Nunau pawl cu an ralṭha. Cu lawng man si loin ziang ko a si. Nunau pawl hi letmiau huam lo ko hrawk an si. Letmiau timi cu hek cu kan thei, kan thei lo men ti. Letmiau timi cu ziang so si. Letmiau timi cu I give up. Nunau pawl in an give, pawl ten an give up lo. Mipa pawl an give up. Khuimi ah kan hmu thei, kan Baibal thotho ah Jesuh Khrih a thi an ti, a dungthluntu pawl cu, kan thlun ding kan Bawipa thi zo. Ziang so kan tuah ding, Bawi thlun ding le kan nei nawn lo, a rau ah kan hngak, kan hngak, kan kaihnak lam ah kan feh. Cumi lai ah nunau pawl cu Jesuh Khrih ruak kha ziang ka tuam rawn ding. A thluntu Jesuh zan a um bibi, a thluntu pawl a ruak a si. Cu lawng man si lo. Nu pawl hi a cian khat tak tak so kan si maw? A cian khat tak kan i ruat. Mak ngai tu law. Nui pum sung ihsin suak ding kan si. Mipa pawl in kan sa ding. Nan nui pum sung nan um kha ziang tluk in a ol lo ding kha, nunau pawl kan ka maw. Pakhat pa nu nau ka hi ziang tluk a har timi kha a san deuh ai ti. Lukham kha awng ti kan tuah i. A pum ah a pai a, ni khat ka sa a ol lo si ti. Nu pawl cu thakua tiang kha lo kan tuah, kan tuah. Tuah ti law. Mipa pawl ni khat kan tuar thei maw? A cen kan thlah mi nu pawl cu rori tiang. Curuangah tu tiah kan nu le pawl kan min siat lo ti ngai ngai. Nan pa le pawl in ni khat hmanh an lo pawi thei lo dingah nu le pawl in thakua zong in an lo pawi thei kha kan ti. Curuangah hman si lo. Nu ih hnaṭuan hi cu khuavang ihsin khuathim tiang a si, tiah an ti. A dik rawraw. Kan nu tla hi hna ṭuan, zing to sin a ṭuan ih, engkim ca kha vun zoh a ti. Ti, inn ah ka um ih kan tuar ih ka ve. Kan te, minute 5 hrawng si. Rawl zet kan ei ding ih, kan suak. Kan nun in timi cu, inn uktu in khan kha rawl ka lo suak ti si lo in, inn so hna ṭuantu in kha kha a rak ka ve. Inn uktu sawn in su. Kei ka ruahnak ahcun nu a um ahcun ziang hmuahhmuah cu cu tiah ka ruat ve. Cumi ruangah a si. Kan nu sun nunnak a ṭuan ih a bak ih, sinain a ra tlun ah inn lam kan simi ka ra bak ko. Rawl a suak a bik kha nu pawl ih a cian a ṭhat ve ta, a ruat ve ta, a bik a si. Cu lawng si ding ah, u si mi ca. Tu ka lo sut sak ding. Nu nan ruahnak ah, nunau maw mipa sawn Pathian duh lo, mipa pawl ka lo sut ding maw, kha nunau pawl dai den maw? Nanmah lo nan nupi Pathian duh deuh tiah nan ruat. Mipa pawl kan ti ding maw? Kan Pathian ti te. Mipa pawl suan pek lo. Mipa pawl nakin nunau pawl Pathian. A mi cu amah rawl ri. Kei khal hi Pathian hnaṭuan ka si nain ka theihmi thu le hla ka siarmi a ka ta. Pathian ih kei ka duhdan, Pathian le Pathian ka hmuhdan, kan nupi Pathian a duhdan, hmuhdan. Anih cu a rinsan a duh. Kei cu thuaknak kha rak thuak ih hman ding rak ti. Nu le pawl ruat tikah, tu lawng. Pathian duh lo. Nu pawl Pathian duh lo nan um bang seh, tuini si lo. Nan pasal hnak in Pathian duh ding si lo. Nu pawl ih thlacammi cu kei ka inn tu hi ka kawhhran ah hi pakhat nu a um. Thlacam ring ring tu a si. Sayapa ko ka tuah ding te thla ka lo cam si. Ka kawhhran upa pawl ziang hmanah thla cam si ko. Nu pawl thla cam si. Curuangah nu pawl hi thlacam Pathian an duh ruangah an duh lo si lo. An duh si. Mipa pawl cu Pathian kan zum ih nu pawl cu an duh ih Pathian kan duh lo. Curuangah Pathian duh thlacamtu hi cu hi thlacamnak Pathian a tonmi timi hi cu let ṭih a si mai. Zo cu ti khat in a ti tikah ruatsa an nunnak ah an pek. Curuangah tuisun ni caan ei tawk in nu pawl Pathian a duh lomi duh ai ai timi hi kan cah duh. Thla cam ringring uh. Thla nan cam lawng si lo, nan thlacammi kha nan nunpi a ṭul. Te, hmante, nu pawl maw? Ka lo sim duhmi cu ziang a si ti le, a hleice nu pawl hi ka rak lawng Pathian nan duh, duh te thla nan cam, thla nan cam cu a ṭha zet nain himi thlacam tampi nei tikah nunpi lo, nunpi lo mi ka thlacamnak cu thawt man a si. Pumpan a si. Curuangah kan duh kan ti thla cam hi na thlacam lawng ma, thla lawng na cam si na a. Cumi kha kan ralring peng aw. Kan thla maw kan cam si, kan nun kan thleng fawn lo le kan nun cih lo a si cu khami kha tuini ah ralringnak si. Cule tuisun caan nu pawl hi Laimi pawl hi a si pei ti cu, nu pawl hi nunau ti. Ti, nunau ti cu a nau ti. Cule pakhat dah Laimi ca hi ti, pasal an ti ti. Nupai te ka ti. Pasal ti ka si ti. Nupi ni pasal ti. Pasal ti mi ka piong piong ti piong piong ka ti sal pa si ti lo. Tuini caan, tuini ralṭhat zet ding timi hi kan zate ralṭhat zet, kan Pathian zoh ding. Tuini ah hi Middle East ah tuah lo. A duh lomi Pathian hrangah an nunnak an pek. Zianghman an ṭheh aw. Ka ti tuini zumtu pawl in, ko an ti, kan kha cu biakinn pakhat ah kan kha aa tlai maw? Hi tu cu refugee camp pakhat ah kan kha, 95 96, 7 ruangah biaknak ti vekin sponsor loin pekpek a biaknak pakhat in Africa refugee an support sa ve. Muslim an si. Kha a lo sponsor tu te an in kan dam bu duan ti ruangah biaknak Jesuh Khrih zumh a um a si a si kan an Jesuh Khrih, an biaknak Jesuh Khrih zumh ta ti bal. Kan nih kha tuini ah cumi pawl hi a ṭhangso lo, a ṭumso lo. Tuini ah Pathian ram hrangah dingzak lo kan dinmi kan lawm. Tuini ah Pathian kan dinmi a si. Ka lo sa. Cun Baibal siar hi nan ta nan pei. Baibal nan siar lai caan ah hin nan pasal in ti khal in nan hman kha. Ang duh hlah. Cu thlacamnak ah ralṭha. Atu ni no pawl kha kan ti ka ti. Thlacamnak ah ralṭha. Tlawng ah kha ralṭha. Na ṭuantu pawl, nan ṭuannak khal ah ralṭha. Mi in an lau ngang nan kha le. Cuihsin fale pawl hrangah tla hi ralṭha zetin ca fale pawl hi nu le pawl, nu le pa pawl lo sim ding. Fale pawl in nu le pa an ṭul caan hi ziang lo, ziang lo maw? Kum 10, 11, kum 12 cu hman lo. Mah te an duh lo. A caan ah hin nauhak tete pawl an um i, kum 4 kum 5 hrawng an si ah hin pastor pa te an ko thiam lo, kum 6 hi an ko. Kan khawm tik te hi kha hak lo in tlun lo ding timi hi an ruat thei lo. An ṭang si, pakhat hnu pakhat hak. Tu hi kum 9 hrawng a si cang le. In hak awk ka ti lo le, cin hak. Nu le pa cu cu. A church member pakhat nu kha an fanu te kha kum 11 a si ah dawr an feh tla te. Atu kan cu, mah fanu te ti cu kai lut feh tu cu maw? Atu tla hi an so bik in na kai ti a ti cu. A si tu na kha an kan kut an lo kai tu lai caan te kai an nai. Nu le pa. Nu le tu cu le mai tu cu. Ziang cu kan nei kan si. Pathian ram hrangah, Pathian ram hrangah ralṭha takin na nun a si le, na sir aw lo ding, na sung lo ding. Sung ti ke lo, Pathian duhtu ruangah Pathian hrangah kan ding pei, kan tum pei, ca pei ka pei. Cem thei lomi kan Pa Pathian in Fapa Jesuh Khrih mangbangza, velngeih thilpeknak, a hnenah kong ringringtu Thlarau Thianghlim in lamhruai umpinak le a peknak cu tuihsun a rak kawhtu Bawipa tlang thiang sungah a ra